udakalipo timafuna bwana tikulandireni pano pachinamwali ndi manja awiri. Mayi wathu Mayi Gertrude Mthalika amene lachitatu lino ndinu a First Lady ku State House, mulandire ulemu wanu. Maulemu ena onse akhale m'malo mwake. Bwana, ine ndikusowa chonena. Bwana, Malawi awa lachiwiri akuona kutalika kwambiri. DPP waye. Bwana, wina zulo waimika manja, wina zulo wasalenda, akuti akutipepesa Malawi. Bwana, anali kuti mmene tinkaja chitedze. Anatithawa ife bwana, tikuja chitedze, kupita kukakwera njinga ku Germany bwana. Sitimayiwala zimene watipanga mbusa uja bwana. Bwana, mukonzekere. Bwana, mukupita ku Blantyre. Koma lachiwiri bwana, mukamachoka ku Blantyre bwana, mukhala muli President of the Republic of Malawi. DPP waye. Bwana, koswesa ino bwana mwini wake ndi Honorable Besa Awali. Mnyamata bwana, amene tagwirana ntchito wolimba mtima waku Parliament bwana wakonzeka. Bwana, mpando wake tamusungira kale ku Parliament. DPP waye. Bwana, mundilole half minute angokupasani moni bwana. DPP woye! Adadi chwe! Mkuzamaliza chwe! Mkuzati ana chepawa! Tiwa nyenya moto kutibu shuwa iwe. Bwana, mundilole ndikupatseni ulemu bwana, Your Excellency Professor Arthur Peter Mthalika. Ulemu winanso mama Professor Gertrude Mthalika, mulandire ulemu wanu. Komanso ulemu wina VP Eastern Region Honorable Bright Msaka, mulandire ulemu wanu. Ndipo maulemu ena onse akhale mchimake. Bwana, kuno kuchinamwali takulandirani ndi manja awiri. Ndipo anthu onse amene ali apa wakonzeka pa 16 September pano kukupatsani mavoti bwana. DPP woye! Bwana, ulendo upoti ngwa utali, tikanayankhula zambiri, tufuneni zabwino zonse pa 16 September bwana, ndinu mtsogoleri wa dziko lino, Ambuye akudalitseni. Chala mwamba DPP waye! Bwana, mundilole nthawi ino ndi azuse Right Honorable Bright Msaka kuti bwana akuzuseni mwalankhule bwana ana anu amene akudikirani pano bwana, unyinji ukopsa bwana, ziko mwambiri. DPP waye! Professor Arthur Peter Mthalika waye! Madam Gertrude Mthalika woye! Chinamwali woye! Bwana, kuno ku Eastern Region, Chinamwali ndiye capital city ya Zomba. Bwana, kuno kuzomba chipani chili pano pa Chinamwali. DPP woye! Anthu awaza votera ino bwana, chifukwa kuno kuzomba chakwera sana pangire kalikonse. Chakwera wanyoza wanyalanyaza sana asamale. Chakwera wakupangirani chati kuno. Wakupangirani chati kuno. Chakwera achoke akhale.
chakwera choke akale. DPP oye. Bwana ndingokuonesani pangolini wina wa muno muzomba site ndiye Dr. Mpunga. Dr. Mpunga achokaponso DPP oye. Kuna mulindima MP awiri Dr. Mpunga ndi Honorable Awali. Onsewo akupita ku parliament. DPP oye. Koma mene chitiri chitanchindi wana pang'ono pokha aphunzire kafotedwe. DPP oye. Dr. Ben Phiri. DPP oye. Mwachangu atati alowe mboma sichoncho nanga. Ndiye tikavote bwino eti. Choyamba olo chovotera ngati tinataya. Siku lovota tipitewe kumalo ovotera dzina lathu liliko. DPP oye. Chachiwiri ndikukumbutseni zinthu zinasintha. Pano azisegula 6 koloko malire 4 koloko. Osayerekeza kupita kovota 5 koloko simukavota. Tikalawire mmamawa 6 malire 4 koloko. DPP oye. Komanso tikakafika kovota akosa kapanga phuma. Taona apa eti tikuchiona chochongacho tikachonge mofatsa chisakapitirire mbokosi. Chifukwa chikakapitirira mbokosi saka chiwerenga. DPP oye. Amene timadinda kainki pang'ono chabe kupita mkati mwa bokosi kukadinda kuti dindu zamveka eti. DPP oye. Ndikupempheninso kuti muntima mwanu musaganizire zovotera wina aliyense kupatula atati. Chifukwa kuvotera chipani chilichonse ndi chimodzimodzi kuvotera Malawi Congress Party. DPP oye. Chimanga chikuyenera kukhalapo folo. Chimanga chingati? Pali chimanga folo, pali atati, pali ndani? Zikomo kwambiri bwana. Bwana ndikupempheni nthawi ino kuti mulankhule bwana kwana anu bwana amene ali pano asonkhana unyinji wano pano bwana. Zikomo kwambiri bwana. DPP oye. DPP oye. DPP oye. Zomba oye. Zomba oye. Kinamari oye. Kinamari oye. Awali oye. Awali oye. Mpunga oye. Mpunga oye. Tosha oye. Monyonse. Mwibwanyi. Ine nimekwambia. Komatu kunokuli. Onyinjo pyadu kunokwambia. Ine sinaona onyinji ngatumene ulayi. DPP oye. Ine ndio sanga kwambia. Kubwera kuzomba.
Swantaya kale ni makaso kuno kuzomba. Di maka kuja ku Mebo Lines. Pele kuja. Komaso da bingu di maka kuna isi line. The new line. Choncho zomba ni maiziwa kuno kwa mbili. Choncho ndo sanga kwa mbili. Koda nkobe zo sangala. Zachikondi. Zachibale. Ndikuti ziko kwa mbili. Mupitize zimenezwe. Mungani na chairmani. Next Tuesday, the secular ikulu kwa mbili. Chifukwa by Tuesday next week. Izakita decide kuti ziko lino likae ziko lotani. Kuti likae ziko loipa, lankhanza, lopesa anthu, lanjala, kapena ikae ziko lokonda onse, lokonda na onse, la chikondi, komanso la mtendere. Ndiye ndiye ndikudziwa kuti muzasankha kuti ziko lino lisinthe. Ndiye ine ndikufuna pa 16th kupulumutsa ziko lino. Ndiye ndipo pa 16 ndipulumutsa ziko lino. Ndiye komanso ndikufuna kukonza ziko lino kuti likhale ziko la mtendere, ziko la chuma, ziko lokomera anthu onse, osati mtundu umodzi, dera limodzi, kapena mpingo umodzi. Ayi, ndiye tamvula zimenezo. Choncho takubwera ndi manifesto yabwino kwambiri imene talemba kuti ithandize ziko lino. Ndiye ndipo manifesto menemu tikusintha mmene timayendesera chuma cha ziko lino. Ndiye kuyambira pa 15 September, 16 September, tifuna kuti chuma chichoke ku Lilongwe chipite m'manja mwa anthu. Ndiye constituency iliyonse ikhale ndi 500 billion kwacha, ndipo kamufuna kumanga sukulu, kamisewu, kayipatala, mumange zimenezo, komanso muzilemba na ntchito nokha menemo kuti aliyense akhale ndi mwayi, osati anthu akunja azibwera kukuwuzani kuti muchite ichi. Ayi, inu nokha munene kuti tichita izi. Ndiye zimenezo tichita posachedwapa. Koma mungatani posachedwapa, chofunika kwambiri ndi voti. Tonse tikavote, munthu aliyense akavote, makoko mudzi mwatenge akavote, khangati mwini njinga mwandithu mwatenge pa njinga, khaka ndi malungo mwapase panado kuti mpaka akafike mpaka kuti akavote, mpaka kuti akavote siku limenelo. Tamvula zimenezo, tikatero ndiye tisintha ziko lino. Koma ngati tivota, komanso tikufuna kuti tisakhalenso kubwereza
chisankho ayi. If not first time, if it win first ballot. Tavula zimenezo. Choncho nonse mukavote tagwirizana pa Tuesday ndiye ine ndiyamba kuzavutanso kutyolo kwa nonse mukavote madera manu mungani na benphika mnata pepala yanu palibe kanthu muli m'buku la kaundula zina lilimo mmenemo mkalembese mmenemo mukawuze mukavota ka munagulisa uje tikiti yanu ija ka inabedwa palibe kanthu buku la jina anu lili m'buku muja tamfuna zimenezo ndima amenewa ndikuti zikomo kwambiri tikupita kutali kuti manjanira ine ambuye akudaliseni tizabweranso nthawi ina zikomo kwambiri zikomo Machine.